はい、あの、あの、だめ。បាទសូមជម្រាបសួរដល់បងបងប្អូនលោកតាលីប្រិមិត្តយើងទាំងអស់ហើយបាទជម្រាបសួរដែរបងបងប្អូនដែលទស្សនាតាមប្រព័ន្ធ YouTube បាទបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទតំណាងក្រុមហ៊ុន EBC បាទក៏ធ្វើចាប់ផ្ដើមកម្មវិធីមួយទៀតតាក់ទងប្រធានបទអធិស្ឋានសេរីបន្តិចទួចសិនបាទប្រធានបទដែលលើកយកមកជម្រាបជូននៅពេលនេះតាក់ទងនឹងទឹកបាទបាទទឹកនឹងវាមានសារៈសំខាន់យ៉ាងម៉េចហើយវាជួយយ៉ាងណាវាមានផលអាក្រក់យ៉ាងណាណាអញ្ចឹងថ្ងៃនេះប្រធានបទថ្មីបាទបង្ហោះនៅតាម YouTube ហ្នឹងនិយាយពីរឿងទឹកបាទទឹកហ្នឹងគឺវាមានអតិពលរបៀបម៉េចហើយបើទឹកហ្នឹងមិនស្អាតតើទឹកនោះវានឹងប៉ះពាល់យ៉ាងណាទៅដល់សុខភាពរបស់យើងបាទអញ្ចឹងខ្ញុំបាទធ្វើការបង្ហាញធ្វើការពន្យល់វាអាចមានភាគ1ភាគ2អញ្ចឹងបងបងប្អូនអាចនឹងអញ្ជើញណាទស្សនាក៏ដូចជា complete នៅក្នុងការ share video នេះតតគ្នាផងបាទចែកជូនជាចំណេះចែកជូនជាព័ត៌មានណាដល់បងបងប្អូនប្អូនដតីដែលគាត់មិនបានយល់មិនបានដឹងហើយមិនបានជួបប្រទេសនៅកម្ពុជាបាទអញ្ចឹងនិយាយពីរឿងទឹកបាទទឹកហ្នឹងគឺមុននឹងចូលទៅដល់ពីរឿងទឹកនេះខ្ញុំបាទក៏មិនភ្លេចដែរបាទបង្ហាញអំពីប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយបាទប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយរបស់ក្រុមហ៊ុន EBCយើងមានតាម YouTube បាទតាម YouTube តាម page ណា YouTube តាម page ណា YouTube ហ្នឹងគឺ EBC ពន្លឺសុខភាព EBC បាទ EBC យមកបាទអក្សរអង់គ្លេសហើយដកឃ្លាតិចទៅណែពន្លឺសុខភាពអក្សរខ្មែរណាយើងមាន EBC ពន្លឺសុខភាពអញ្ចឹងមកណាបាទបងបងប្អូនដែលមានបំណងចង់ចេះចង់ដឹងចង់ទទួលព័ត៌មានផ្សេងផ្សេងតាក់ទងទៅនឹងចំណេះដឹងផ្នែកខាងសុខភាពកុំភ្លេចចូលមើល YouTube បាទ YouTube ដឹងហើយថា EBC អក្សរអង់គ្លេសហើយដកឃ្លាបន្តិចទៅពន្លឺសុខភាពអក្សរខ្មែរណាដូចយើងមើលចម្រៀងអញ្ចឹងបាទវាយទៅមានហើយខ្ញុំបាទធ្វើការបង្ហោះច្រើនណានៅក្នុងហ្នឹងវីដេអូហ្នឹងច្រើនណាលើកប្រធានបទផ្សេងផ្សេងគ្នាតាក់ទងទៅនឹងរឿងរ៉ាវសុខភាពបាទហើយផេកហ្នឹងក៏អញ្ចឹងដែរផេកមាន EBC ពន្លឺសុខភាពដែរណាផេក EBC ពន្លឺសុខភាពដែរណាផេកទី1 EBC ពលិសុខភាពហ្នឹងផេកទី2គឺប៉ាងលីហើឈ្មោះខ្ញុំបាទណាប៉ាងលីហើនៅផេកទី2បាទហើយផេកទី3នោះគឺប៉ាងលីហើដែរថែម EBC ពីក្រោយទៀតបាទយើងមានផេកច្រើនណាប៉ាងលីហើដែរ EBC ពីក្រោយទៀតណាហើយបងបងប្អូនដែលបានទស្សនាហើយស្វែងយល់ហើយហើយមានបញ្ហាសុខភាពឬក៏មានបញ្ហាដែលចង់ទិញផលិតផលចង់សួរនាំអីក៏អាចអញ្ជើញណាតាក់ទងតាមផេកហ្នឹងក៏បានណាខមមិនមកបើគាត់តែយើងយូរបន្តិចជុងកាលខ្ញុំបាទរវល់មិនបានឆែកមើលឬក៏មានបាទបុគ្គលិកជំនាញហ្នឹងគាត់ឆ្លើយអីចឹងទៅប៉ុន្តែពេលខ្លះរវល់ក៏យើងយឺតបន្តិចតែបើសិនក្នុងករណីបន្ទាន់ដែលចង់ដឹងចង់ចេះចង់សួរព័ត៌មានបន្ទាន់អាហ្នឹងគឺអាចទូរស័ព្ទមកតែម្ដងទូរស័ព្ទងាយស្រួលហើយក្រុមហ៊ុន EBC មាន3ប្រព័ន្ធមាន012ឬ015បាទ012ឬ015កតុយនោះ98 11 25 98 11 25ណាហើយមួយខ្សែទៀត088ណា088ហ្នឹងថែមលេខ8មួយទៀតណាកតុយដូចគ្នាគឺ98 11 25ណាបាទអញ្ចឹងអាចតំណាក់តំណងមកបើសិនចង់សួរព័ត៌មានចង់ចេះចង់ដឹងចង់យល់ពីរឿងរ៉ាវសុខភាពអីជាពិសេសដោះស្រាយសុខភាពបាទបាទអញ្ចឹងប្រធានបទយើងនិយាយពីរឿងទឹកណាតើអ្វីជាទឹកបាទតើអ្វីជាទឹកបាទប្រធានបទថ្ងៃហ្នឹងនិយាយពីរឿងទឹកបាទ What is water នៅភាសាអង់គ្លេស What is water តើអ្វីជាទឹក
Nè, tực nâng về dạng mây. Và chẳng dường ai đừng xoay nhớ. Nè. Và tực sốt, tực trâu ban bẩn sốt. Nè, tực sát. Nè, tực, tực, dường hạ tực sốt chẳng á nè. Chẳng dây bởi rừng tực nâng, đi lợi bằng hai anh tịch. À, nít tực ạ. Cái này, nít tực ở dường score lắm kìa đấy. Bà chẳng cản chua bằng chẳng thật lẹ lưu computer. À, nít tực kìa đấy. Dường mới cái thả lá. Nè thả lá kìa đấy. À, dường kịch thả ngả nâng miền ấy hộp bán, phật bán ấy thòm đá. Và nó xua thả cho nó khổ nông miền ấy. À, lấy dây về khổ nông miền ấy nè. Khổ nông tực nâng ạ. Nè đấy. Khổ nông nâng miền chả hơn á. Để dường mơ khơi nâng phânêch nhá. Mơ khơi xò thả ấy. Chẳng chẳng bánh tê. Dường xua thả cho miền ấy đấy khổ nông nâng. Hay có ọt miền ấy đấy thả chê hình chẳng. Chùm lời tụi quý nhưng mà khóa rê khổ nông vì bố vật thổ thiệt khá lạc dương ai mơ khơi nâng phân ếch bàn. Và tôi là vật thông bàn mơ khơi nâng phân ếch. Chứ à tôi cho. À tôi cho mơ khơi như thế. Mượt khơi như thế. Nó mượt khơi như thế. Cái đấy. Nhưng chẳng đâu có nông tức nâng công dô lên trở lòng thắng tức xò thà y chẳng tức. Vì xò xá át. Vì ai ta xá át dương ai hốt bà nó. Bọn tay bởi dương dây bì. Nâu có nông tức nâng tiết cứ thảo xùm bộ bài bà. Nâu xa rồi chết. Xa rồi thiết để cửa thân nặng của miến. Nè, chẳng hơi về miền chiết sinh sinh của miến, miền à lô hạ thiết của miến ấy của miến này không tức năng. Nè, chẳng hơi chọn một chạy chun bọn bọn bồn ở bản chế riệp. Nè, đôi càng khiêm trăm bán, càng bị khiêm nó tốt bà miền thầy chìa bọn bồn. Nè, thầy chìa công bà ta, thầy chìa ta. Bà quạt doctor, bà quạt doctor nữ bệt. Bệt, dường hà thật cả nâng bệt, bệt ấy nâng xùm nóng đọc bí nè. À nè, à kia xài xa bí chuán nè, bệt chân, bà bệt chân, cho nón bệt chân. Còn độc tờ nâng dù á, cho nón tăng bí bệt á, bà. Ây, còn phải chạy tha nâu khu nông tực nâng mần lọ tế ná, nâu khu nông tực nâng cứ tha, cứ ọt xa tế. Nó, quạt nẹ bến, quạt lăng, quạt riêng. Cả nó không được tội. Nó, quạt thật không tức nâng cửa lò đấy. Ất lò mấy bước khinh thả lại trẻ ngại hộp bản. Quạt thật lò thì, nâng tức nâng đấy. Sốt tầm miên xa là thiết ếp xinh xếp. Nhưng mình chưa quạt phóng vào bộ vua. Cả nâng nó tội tối cho chúng này đang vào ọt miến. Này dừng kết thả vì khinh thả lại trẻ nâng. Nghe nế. Ây quạt có cỏi mất tên là ẩm rích. Tên là ẩm rích, quạt slap tên slap nó ẩm rích luôn. Bà quạt chìa độc tờ nâu bệt chân cho nón bạch chiến nâng. Bà cả dù hỏi. Bà chẳng hãy bản thân nực hơi. Cho đó là vậy đại quạt bà chạy thả nực nông tức nâng cư thá. Mình xa tê. Thôi bật ở dương khơi lọ có bật mến. Bọn đại ọt xa tê. Bà chạy chun bọn bộ đại chỉ điểm chẳng. Chẳng hãy dương khơi thả lai chẳng ạ. Bà nâng nông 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 miền chả ơn. Bà tức xuất. Tức xuất tức tàu bàn bình xuất. À nâng cư dân cua tại bởi dân dễ bị cô ca sổ cổ phiếp bật bật gót. Nó à nâng cua tại bệnh sốt về chào. Nó dân mình cua và hê rê tật này ná. Và cua bệnh sốt về chào là chẳng bệnh sốt dạng ná. À nâng tệ tôn mà con môn đi bì xí chê bì xếch thông tật chùm rõi ná. À lấy dân riêng bị tật sần. Và tức chia xa là thiết xóm bị hydrogen nâng oxygen. Để miên à tốm. Để miên à tốm hydrogen nâng bí hay nâng à tốm oxygen nâng mùi. Đôi chân này hơi bằng cách tự chuyên để mất sinh nhá. Hào ta hát đơ ổ. Và tức nâng xong khi nêu rộng viên hydrogen hay nâng oxygen. Và cách tự chuyên xa khi kì mi mà dán hào ta tức. Nó đầy trô trông chỉ vứt bỏ dường. Nó chẳng là nâng dừng dây bị chạy kể tế. Nó tức nâng cứ thông việc bằng cách tránh bị hydrogen nâng oxygen. Nó chỉ tu tấu. Và đầy miên atom hydrogen nâng bí hay nâng oxygen mùi. Đầy bị chô khi nêu tức lái tự chuyên tức. Chỉ thoa mà chết để dưỡng trô trùng. Nó phật rô ngay đó. Mình ạ tức ạ bà này ạ tức sạp. Bà chẳng nâng. À ha rồi bỏ mà nó miên bài giảng. Nó à ha bỏ mà nó miên bài giảng. Miên xa là chết bầm bón. Miên tức miên oxygen. Cái đấy. Mà nó dưỡng đắng rô ngay dưỡng mình rô đôi xa ấy. Rô đôi xa xa là chết bầm bón. Cái đấy. Rô đôi xa xa là chết bầm bón. Rô đôi xa ấy thiệt mình đôi xa tức. Hay đôi xa ấy thiệt mình đôi xa oxygen. Cái đấy, oxygen khi mang lực nó có nông bởi thiên là bật rùi xa lại chỗ mơ nó có nông YouTube năng tất. Bọn bồn bồn ai chơi chỗ mơ oxygen năng tạo viên miền xa lại xâm khăn dạng mách. À nó kiếm bán riêng rộp nó có nông năng rùi xa lại ta hơi. Và xa lại xâm khăn là bỏ oxygen năng. Chẳng ai chơi chỗ mơ tự.
nè đầm bay xoay nhúa đầm bay miền chấm đẹp đắng tẹt tốn đường rương oxygen đi bà à lớn như dây bị tật hãy phải này khang bầm pon nó quấn nhà nó còn lượng sần đấy phải này khang bầm pon nó còn không dây chưa ra đây ha dây tới phải này bầm pon dây rõ ngày bà miền cạp sai tam vật trụ nâng thọt bị đi từ lại tam facebook nâng pon bà hay bằng ho tiết à lớn miền đáp cam thì bằng ho tiết bà dây xa là quấn nhà vô chấm nói làm ẩn nên vô mà chuẩn bị chu nâng nó không nông bờ thiên là bọt spirulina mà cá nâng đó và anh chơi chu mới tới và thọt bàn mà phe lần quanh hết hay miền cá xài tam vật trụ tiện để vô được chặn vô xử lý được chặn nó tam vật trụ và chẳng xa được chết đầm bón mà nuôi dưỡng thở ca xa được chết đầm bón tức oxygen cái đấy và chẳng xa được chết đầm bón nâng như hộp rò ngay đó nè đôi đôi chân ạ nè spirulina mà cá nâng cái đấy anh nâng ham bón á nó xa được chết đầm bón á nó được dùng hộp mình nâng và chỉ một phe crop cái đấy nè đầm bay ở group nơi xa được chuyện chậm của dân hộp sọc ngáy về ăn miền thì nơi xa được chuyện chậm của con nó cứ thầm và bạn đừng từ tuột bàn à nhưng chẳng thấy dân phát nguyết đầm bay thua rằng ná ở câu sự cá nó từ tuột bàn xa được chuyện chậm khá và nó dễ bị xa được chuyện bòn đấy và hay oxygen nó có bàn chuẩn bị chuồn thấy à lấy dễ bị tật mà đòn và tật ở đại bàn dễ đấy dù mà hỏi tật nó cứ thầm tru mình bàn lục bát tay ngày đấy dây tật lục bát tịch nhé chẳng nghĩ tật phần tay lia chỉ mùi tật chlorophyll và cà lia chỉ mùi tật chlorophyll lấy đầm bay cầm chặt à bộ bộ xà thiệt mình lo nắng đó và chẳng dừng mờ sập tầng ốc này nó tật sông khán à và đối ban bình vô đâu có nông cô ca oxygen chẳng mình hút ở hai ban bảo mạng ban sai sập ngay bằng sạm mình hút ở tức bạn đọc ngày đây bạn sẽ làm mà nó ớt oxygen ta buồn phạm tí ta gầy nè bạn oxygen nó cứ bạn bình dưới là nó tức nó ớt có sạp đây cái đấy và hay bật khóa tức à nó có rôn cổ đầy một toàn sạp ấy bạn thấy rôn cổ và chư được khóa tức nè hãy phật tức mình sát có chư đầy nè phật tức khóa có chư đầy cái đấy chẳng ngày đang vô bị tức nè tức miên sẽ ra xâm khắn xâm rạp riêng cài mà nó group cao sẽ cá chia lý cá sẽ ra riêng tầng ốc nó pra tức rẽ xa xôn xe tôn ập hiếp rẽ xa mục nghề riêng cái nâng chìa prê như rùm ấl xâm rạp xa lạc chạy đàm tức trô trung riêng cái tầng ốc nó không sẽ ra riêng cái bỏ dưỡng cứ thật cả tức ọt tức ọt bán nè chẳng hãy bàn đẹp khá quạt hộp tức tạch và nó cổ thạ nó cổ thạ cháu nó hộp tức tạch nâng bần tay là nó dừng dây bì tu tờ sao việc group cao sẽ cá dưỡng thật cả tức ạ chia lý cá thật cả tức ạ cái đấy sẽ ra riêng tầng ốc bảo tức ba bảo tức tầng ốc nó không riêng cài bảo dưỡng chẳng hãy nhẹ đại tuôn tiền tức tạch nó cứ thả phải chôm này cao chùm ngư xem xì nè phải chôm này cả quả tức cái đấy chẳng hãy bán thả trấu tuôn tiền tức ở group nế bảo ở group tiết cổ thân ai bảo vô riêng cài bảo dưỡng cứ bảo hay là chỉ chất sắp hệ rối nè riêng cái cứ tức cái đấy mà đúng dưỡng ở tức hình sổ mấy ở tức tớ cứ sai chiêm nó cứ vậy tớ ăn miên ở tức tớ cứ thao sạch cái đầu sẵn bị sẵn đấy và sạch nó nâu chuộm sẵn mà tớ đôi kìm cái prưng prưng là nó ở tức đó và bài cho ngọn miên sầm nở thì vậy tớ sập hoàn là của ở miền hay chìm ngư tầm rong nốm cả là ngày đầu bị ở tức và chìm ngư tầm rong nốm cả là ngày đấy phải giặt phải chôm để cứu tầm rong nốm phải chôm để cà khôi tầm rong nốm à nắng đòi sao ọt tật nè nhưng chẳng thấy bàn tha bong ôn ôn từ tu tiên tật ở bàn chẳng chưa bị say hơi nhé lấy sập tăng ngọc này đấy tức miền sạ sầm khán sầm rập riêng cài mà đủ nè miền sạ sầm khán sầm rập riêng cài mà đủ nè group chia ly cả group cao sẽ ca đi sẽ riêng thở cả tật hay bỏ tức ở bàn đi nghe nè ba chia bị say chia prey như rụng ấl sầm rập sạ lạc nè chia prey rụng ấl sầm rập sạ lạc bà nè để bánh hà sả lạng phía chả ơn nó cứ tệ tôn khóa tức sả lạng anh nhưng chắc là tức sả lạng có việc cao bị tức đây nó có việc cao bị tức đây chẳng hãy bàn thà cha cha lấy tay thì miền là chỉ ngư sả lạng rừng sả lạng nắng việc bẹp bọn chùm nội chỉ chả ơn bàn tay chùm nội mũi để không chùm nông chùm nội chỉ chả ơn nó cứ quát nó bà xa tức tạch nó cha cha ở sự bàn tức chả ơn nê chỉ tu tư cứ mà ngày nó mà đọp nó sưng tầm ốc không chắc chắc để sừng kết khơi nhé mà đọp bẩn nó cả là lịt nó cứ tha quạt và xa mình ốc không chắc chắc nó đấy đành chân tới à sở lạ nó về từ tu bàn tự mạch cục rõn cái đấy tăng bị cao sẽ ca tăng bị chia lại ca ấy từ tu bàn tự mạch cục rõn và quạt và xa tự tịch tịch sừng ấy nè nên chân thấy đừng khôi sở lạ tư mà đón tịch hay rồi hô tao đó
chắc cả nước lăng cả nước hội sả giáp sả cả nước lăng cái đấy như chẳng hỡi bán nữa tự nâng tàu cá nè sự mẹ riêng cài chia pì xe nó cứ tha cướp cầu sĩ cả mình tha riêng sả lạ ép này nào cái tàu cá đây và chẳng bỏng bỏng bồn bốn thử bồng pính nữa bồng pính tự nó ngồi bàn chả làm phật bồng pính tự bàn chả làm phật và nâng complete nhé và đồng pin tật nâng tật có thở sát đấy nó tình pin tật nâng tật có sát tật có sát sẽ cố thân ai và chẳng tật sát sát nâng dạng mạch ở lấy chăm thua cả bình dô và thèm nè ta ở một nút cua tại phát tức chùm luôn bỏ mán khi nó một ngày đầm bấy cục gòn và ta ở một nút cua phát tức bỏ mán mà ngay đầm bấy cục gòn nó dừng dây bị mật súng và mà nó chỉ tu tử nè và riêng cây mà nó miên chùm luôn tức và hai chỉ chết sắp hết rồi đôi chân ấy mình nó cua để phật tức dạng tích ở bàn pí tàu bảy lít không mỗi ngày bằng cục cả bạt bằng và dạng tích của bàn pí pí tàu bảy lít đây bằng ngày anh em chưa mình chung và thà chả chả cái thà tức chả ăn pí còn và xàm bán bàn đấy dạng hối của bàn mình lít đây chả chả nếu không ôi thùng cả là lít luôn cho cả là lít man phong nè nắng ọt cả đi ọt cả đi nè chân bờ dương mình đu thoa mặt đá nè đôi nhom đôi bọn bọn ôn ôn để miền quỳ và nâng rừng gọt cầu nâng nãy chập vì quỳ cả đá lần tứ vì quỳ quỳ bình quỳ lần tứ nắng dặn tích có pi lên đây mà ngày pi tục bày bây giờ lỏ pi tục bày giờ lỏ nè nãy có mọi ọt tật pì nhạc lan linh ọt ọt hụt tật so và ọt hụt tật này về chia sẻ nhà môi bằng hai ba nhà tầm rồng nôm khôi nãy cái đầu khănông bồn bảy mọt nãy cái đầu sai đây đang nãy chia bị xe này khang bay đang sầm nơm đang cò ọt sờ miên nãy bà như nâng cổ ọt sử miên hay cả nó ọt bạch như hay tùm rong nôm ọt bà cài tiết à nâng chết bù lạng à chết bù lạng chẳng hãy tấu từ tu tiên tức nâng cứ ọt cực kron nâng cái nông mà nẹ mà ngay thơ mấy ọt bàn pi tục bảy lịch pi tục bảy lịch nâng lọ bờ ai nâng cứ thà pi cái lịch cả lạ nâng lọ tập bảy rồi có pi lần lưới đây dạng tạch nế đầm bay ấy đầm bay liền liền tùm rong nôm liền ấy nó sọc bạch dạng được nông chiêm dưỡng đó và thấy cua thân nặng thiết và sân miên chìm luôn tật tách nâng cua thân nặng có chiêm dưỡng khập đài nếu có chiêm dưỡng khập đài đấy anh trong giờ chùn phân tách ca từ tua tiên tức mình men dương thắng từ tua tiên thường mấy ôi lỏ ca từ tua tiên tức nấu pê để dương từ tua tiên cùng hút với gọt bạn đài ô tiêu họ mà đọp chẳng ngươi ở ọp liếm ca ngươi ở ọp liếm bán bỏ sân bá nẹ nút chỉ nẹ hạt bàn và nẹ nút gọt bậy như nó còn bệnh như hả nó dương người mà đọp nó ọc của bạn đẻ phần tái bờ sinh dương mà mình chỉ đẹp bệnh như thế à nó người tới có bị sợ lỏ ọt sợ lỏ dạng bệnh ọt sợ lỏ trong tha tức nó gọi sụp chỗ bàn toàn bê lì chẳng cứ mình đi thay để bị dương hộp tới bình nôm cho lỏ phần tái bởi lỏ sử mẹp tầm rong nôm liêng tầm rong nôm đây à nó có bị giàu vì mình quân bị bắt mình quân sử bạc và mình quân bị bắt quân sử bạc à nó chọn vậy chẳng đó phần tái đầm bay hộp tức nó đầm bay ở trên châm cao sơ ca bàn lỏ cùng ôi khoa từ đó là sạch đông từ đó cao sẽ ca từ từ nốt à nó như hôm tích mà đòn tích mà đòn nếu vấn đề thứ mấy ông mà pi lít dạng tích nó có đồng thứ ngày nghe đấy và dương hôm chân tứ phần năng tứ tính tiết hộp tiền tiết hộp tiền chẳng đấy nếu cùng ôi dương đại chân cấp ọt liềm à nó sẽ mẹ kỳ nè hạt prán kỳ bạch nhớ thở ra ọt khó hề vì phù tức nó bị tranh tam như phóng về tam trong rong nồm phòng nè chỉ tu tới về thời để tranh pi plu năng đấy đó bậy nhớ về ở từng chán nhưng chẳng dừng tàu bị chôn tàu bình tàu bay bật rụng ngày đấy là đang chẳng ấy bà dừng ở bậy như thế bị chôn tới việc tranh nằm nhớ tranh nằm tầm rong nô mọ nhà đang chẳng chẳng ấy bán nữa là đang câu cá dừng mờ hay bờ sân cái nông cạn này dừng chia nẹ đây mình hạt pran thì sẽ đâm lại chẳng dừng hộp thường mấy ở bàn pi lít được kia chẳng đấy lần lừa tới bà ái bàn tay hộp mà đong tinh chẳng tơ nó tụ bay mình sấy có hộp đẹp thật nè nẹt lá chăm đó sấy thật nó bản hộp ắt khó hơi ắt ắt đầu tiên đấy khó sợ lai đấy khi ắt chạm bạch từ đo thân nặng sợi đi ba chân nâng chân bây giờ bỏ bộ để chỉ điểm chân đấy nhưng chân hơi khoa tật này của thân nặng ai nom oi miên chụp ngư tùm rong nôm nó nom oi khoa chiết tật nó không liên cai và cao từ chiêm chiêm khắp cái đấy sầm nám về ắt sợi miên nó là nó chiết tật nó cứ khoa ắt bán đi thử ở cục nó chân bây giờ nó khi mình vậy bị rừng ra quên chẳng ai vậy tại ngày nay bị thiên bắt dây bờ rướng tẹt tôn từ nâng ta ở không chịu tận nên mình say hay bị bắt bol dạng mất từ đó nếu từ đó liền cài dương nếu chọn bị dồi chun tận nâng về ba chân chơi được tức sát đó sầm khánh cứ tức sát bịa thật tức sát mình men thla
ແລະອັນຈັ່ງໃຫ້ສັດຕຶກສະອາດແດ່ນະແນ່ຕຶກສະອາດນັ້ນສໍານໍາຕຶກຕຶກບໍລິສຸດຕຶກນັ້ນຄືອັດຖືການອີ່ຕ່າງອໍອັດມີເຖືການຈິດໃສໃສໃດຄືປຽດຖ້າສະອາດນັ້ນອັດມີເມຍໂຣກອັດມີປຽດອັດມີໂລຫະທຽດໃນក្នុងນັ້ນອັດມີອາສະນິດອັດມີບາຣັດອັດມີໃສໃສຈັ່ງເຕີປຽດຖ້າຕຶກສະອາດນັ້ນຄືຈັ່ງແມ່ນທັງອັນນັ້ນສະອາດແດ່ນະນະກະບາໂຣມະນີດັກຫມໍສະອາດໃດມີອີ່ມືຄືນະປັນ
ยอลอัตนัยนั้นผองนะแม่นเคยฆ่าคลาสสะอาดเด้นะบ่ามนุษย์กลัวแต่ผัดตึกឲ្យบานច្រើនតែទឹកក៏ត្រូវតែស្អាតណាក៏ត្រូវតែស្អាតត្រូវតែសុទ្ធល្អណាមនុស្សយើងផឹកទឹកឲ្យបានច្រើនបើទឹកក៏ត្រូវស្អាតដែរត្រូវសុទ្ធដែរណាបាទអញ្ចឹងនៅក្នុងទឹកមានសារធាតុគ្រោះថ្នាក់ជាច្រើនដូចជាឃើញទេឥឡូវមើលនៅក្នុងទឹកមានស្អីខ្លះនៅក្នុងទឹកមានអាលុយមីញ៉ូមឃើញទេលោហៈធាតុហ្នឹងស្អាលោហៈធាតុហ្នឹងណា Aluminium មាន ammonia arsenic barium cadmium chloramine chromium copper lead សំណណាពពួកលោហៈធាតុហ្នឹងបាទ fluoride nitrate mercury mercury ហ្នឹង barot ឃើញទេបាទ purge chloride radium silver prac ហ្នឹង selenium uranium ណាអាហ្នឹងអាខាងលើនេះសុទ្ធតែជាលោហៈធាតុទាំងអស់ bà nó không nâng dương mệt khởi đi nó không nâng mệt khởi đi với tôi là ít với tôi là nó đại vì nó không tức nâng bàn tay dương mệt khởi này ru ta thì dương vô tức nâng máu thôi cả vì sầu à nâng bàn khởi nó bàn khởi nhé chẳng là khi ông chạy thật tức nó không tức nâng khởi thà thà nâng mình men so ta lo thế nè bởi dương vậy bị phiền lo rồi bắt tức món ọt ọt lo thế để tức dương hộp sọc ngày nữa à chẳng khởi thà chẳng bàn nó không nâng số bốn à xa là thiết lô hạt thiết ជាធម្មជាតិដែលមាននៅក្នុងទឹកហើយអានឹងយើងអត់ត្រូវការទេព្រោះរាងកាយមនុស្សយើងត្រូវការទឹកសុទ្ធហ្មងកោសិកាត្រូវការទឹកសុទ្ធអត់មានត្រូវការស្អីទាំងអស់អត់មានត្រូវការអីនេះណាសូម្បីតែសារធាតុរ៉ែនៅក្នុងហ្នឹងក៏អត់ល្អសម្រាប់កោសិកាដែរព្រោះរ៉ែទាំងអស់ហ្នឹងវាមិនមែនរ៉ែអាហារបំពេញទេណារ៉ែទាំងអស់រ៉ែថ្មហ្នឹងណារ៉ែកាល់ស្យូមរ៉ែអីហ្នឹងវាមានត្រូវការអីកាល់ស្យូមអស់ហ្នឹងសារកាល់ស្យូមថ្មហ្ន
อ๋อนั่นตัวกรูตมรองโนมอ่ะโลหะเทียดอ๋อนั่นก็ก็ก็กลายตัวกรูตมรองโนมได้นะก็บ่มพลายเก่าสกาเยิ้งได้ก็เนี้ยอันนั้นยี่ปีโลหะเทียดนะโลหะเทียดปั้นนั้นเป็นสารเทียดคลาคลิปเซนจิตมันเป็นจีโลหะเทียดดิเนื้อขนมนั่งโดยเจี๊ยปุคลอยอันนั้นขนมนั่งเมียนรวยสลายอ่ะอันนั้นเสปุคลอรัมมินไอ้เจดามไลยังไงนะอันนั้นเป็นโลหะเทียดดินะอันนั้นคือปุปุเกี่ยวกับปุปุเจี๊ยปุลนะได้เมียนขนมตึกนั่งนะเจี๊ยปุลได้เมียนขนมตึกนั่งไอ้เก้าปีนั่งเทียดเมียนปุปุแบตเตอรี่นะแบตเตอรี่วิรุษปรสิตนะปุปุทนำปุลทนำบังทนำสำหรับสมาร์นั่งถ้าน้ำบังสำหรับสัตว์ไอ้จะดำละนั่งซดแต่เมียนนกขนมนั่งต่อนกขนมนั่งต่อได้เนี่ยยังไงบันทานกขนมตึกนี้คือเหมือนแมนเคยจัดทลาซดแต่หล่อที่เนี่ยยังเคยทลาแมนปนแต่สารเทียดสารจิตปุลจิตเช้านั้นได้เกี่ยวกับสารจิตปุลแล้วนั่งให้นั่งปุบปุบเมโรบัตเตอรี่จิตเช้านกขนมนั่งได้ยังเมื่อเคยหนึ่งภายในแต่ปุบปุบเวลาเวลาปนแต่วิจูต้องไปบ่มพลายเก่าเสกายืนได้ยังเยอะตัวสมนอมวยจ่อสมนอนั้นเวชีโลหะเทียนนั่งไอจูต้องไปบ่มพลายไอเก่าเสกาออกมาได้เก่าเสกาปนดังตัวหอนะปนกระดับได้ดังปนเก่าเสกาไปโต้จะได้บ่มเยี่ยเทียนปนโต้มือเคยอยู่ภายในบัวนครสั่งยืนนั่งสั่งยืนเก่าเสกาปนสมนอนั้นก็ไปโต้จังได้โต้ด้วยเก่าเสกาจังได้ไอจูต้องไปปะปอลเก่าเสกาหนังบัดโดยมันเรื่องแกเอายืนสีใดยังตัวหอสมัยยังท่าเอายืนสีใดจะเลือกสีกาแต่เราตัวหอก็เนี่ยฮะอะลิดนั่งไปซาอังเล่ห์เอาแต่ลิดนั่งสมนอฮะสมนอนั่งเวชีโลหะเทียนนั่งไอ้ช่างยังตะซีกาได้ไอ้เก่าเวียนเถ้ากาปุสมนอนั่งนะนะเวียนเถ้ากาปุสปอนนั่งนะเวียนเถ้ากาลุยมิโยมนั่งนะอดพอนั่งก็เนี่ยเวชีปุไรโลหะเทียนในไอ้ดาวเปรียนชราอันนกนงตึกเวียนมันปักเก่าสกามันทมิงเก่าสกานั่งบักติอ้อยอันนี้จังหวะโยเจรวมจังนะเอาบองปนบานเฉลี่ยจังให้บานทาสรบรวมเมานกนงตึกนั่นคือทำมันหล่อเต้ได้ยังมือเคยสับไงท่าทลานั่งอ่ะ
Pon that, but you'll be south, you'll be chats like in time. No, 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 means a clap. And eh? Young and young and uncluin it, and eh, chung and each year, chichum, not the kim chung, look, lang, out bump of old man chip, that tongue, ring, tuck nung. And young men sarah tit chan, and eh? Ba, men are low hat hit, men are sarah chit, pull men, a poop may rook battery, poop num bang salad, poop num some lap smile, eh? So bow, chan, much broke no knung nung. Bà hay ở những chỗ tới sẽ được cứu nạn đòi dương hơi nè chẳng hãy bán kịch cũ đỏ sải là thử mấy cùng ối về miền chùm luôn cho đàn pê cả là miền chùm luôn cho đàn pê à nó cứu nạn ai riêng cài dương nè nó làm nhớ đó bọn bọn bốn bốn tầng o ở bàn chơi đẹp rừng tức nâng cư sầm khăn này nè sầm khăn là tức nâng phụ phố ha bọn mình đúng dương ấy dương khởi xa chuyện bón tức oxygen nâng ánh bay nâng hay là bọn nâng bờ sân viên mình là o về cái kịch về mình sẽ hát anh nó về sẽ rong cua hỏi vùng nội dân ruộng năng đòi chịu vất bưng từ lớp bay năng tầng sáu năng anh đấy chịu vất sọm ngáy với bưng từ lớp bay năng ấy nè à há sa là chuyện bón vitamin protein oxygen đó họ tức hay oxygen cái đấy bưng từ lớp bay năng miền bưng ấy tiệt nè hãy phục hai đấy với bao cao năng mau nó phục hành đây tầng mũ là đây tức lượng sọt lắm về bậc cao hà năng về bậc cao tức năng về bậc cao oxygen năng từ dương miền chỉ vật nó cao là màu bàn tạo ta mà dụ là bỏ dương chẳng từ bà sân phục hành đây ngoài miền là nắng xua thật sao mà dương miền chỉ vật cao là cao bà ở cao để chẳng đây tức lượng sọt lắm là nắng chuyển nhẹ bậc cao ở đây nhé chẳng rẻ xa nó đây tức lượng sọt lắm oxygen năng ấy đây nước về sự mẹ bạc rục của chiết tầm năm play chơi FCC nhá, nè tật nắng dương miền phật rò ngày nắng cái đấy, bà còn tới về tàu ca là ó về tàu ca sát đầm bay ở dương kịch phật bị chủng ngữ nè, bà sự than là tiếp tức là dương phật rò ngày, à lâu mơ sự than tiếp tức là dương phật rò ngày ạ, dương mơ ạ, dương mơ ạ, à lâu mơ tức dương gió bị tê lệ, nè gió bị tê lệ, gió bị đầy cầu đầy chân tứ nè. Và nó bị lê cái đó, cái đây cái đó về nó không được mùi. Bạn thấy dân mờ ca lùm hồ châu là lớp ca xâm nó bị rồng chạc. Cái này, anh ấy ca xâm nó bị rồng chạc nè, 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 cái này. Bà nè, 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 ca xâm nó bị rồng chạc. Nó cái waste from manufacturing plants. Nè, nè, ca xâm nó trên bị rồng chạc phòng hồ châu tật. Thấy bộ phụ thân nằm bùl, bộ phụ thân nằm bùl nè. Nó trên bị đạc, xây dây nó đạc bị bành thầm nằm bành, nó là hồ châu tật tiệt. Cái này, nó nằm cho mùi những tức liêng ấy màu, có chọc, có khóa nằm màu. Họ bộ phụ Usman, nó bình, nó lịch tranh máu chỗ trong tức tiệt. Cái này, cái cả xâm nó là bó sát. Cái xâm nó là bó sát, ách sát, ách ấy nâng cứ sát, ngọp sát ấy nâng. Nó chỗ máu chỗ trong tức. Họ thân nằm cái đặc, nó trong tức, nó drag flush into water supply, thân nằm. Nó trong tức nâng cái đặc. Nằm xem xem cho đàm lại nằm phật nằm bệt nằm ấy nắng nè đại về chùa không tật nắng họ bộ cái hào tha liêng bộ quân tham liêng bộ quân tham sẽ do nắng dây được lấy thành chùa tục không tật tầng họ hãy tật nắng vô máu nè ta lập một vĩnh chùa được không tia giúp phật ta đại còn là đặt xây ở việt thà ta bản năng nè đặt khó nhưng đắng ấy đặt khó ở việt thà nè tập bình đẳng cái đấy dân xây dựng nó cứ từ đây mà nuôi dưỡng phát ta là bóc luôn ai nhăng cái đấy cả sầm nò lần châu châu từ lễ đấy hay dọa tật từ lễ nó mà phát chân khăn ông nâng miền dày hay là tật nó màu vì nào với màu màu à tật liếng với thế lẽ máu hay vừa no mà bộ chuyện bộ chuyện ấy máu nó cả sầm nò là ruộng tầng ong nó châu tật khăn ông nó tật nắng hay do máu châu tật khăn ông cả lại bẩn sột anh tình túi mặt bàn là đón hay do mà phát từ đây trong vườn chẳng cái đấy dân mơ sơ than là tiếp tật nữa để dân phật rò ngày nó ta về dân mạch đài nói dân mơ tao khởi thay dân phật ta là bọc luôn ấy nó là bọc cái kịch là bọc rõ lắm nó sập ngay về miền bị chạy cậu chia tùm nơ khoảng ba ơn tích để dân ai đừng thả phật bàn tự sát nó sập ngày nâng nó cua xòm bà dân bị thiết bị muốn sở rô đồ mòn bà ọt miền ấy bình sốt ọt miền ấy nó cứ cụ thân nặng anh đang chết tu tới đó để dân khởi con tái với mình toàn là o tầng sống nó mà dân miền Sokhapheap là o tê bà dân sắc xa ở si chùm râu nó cứ ở toàn là o tầng sống tê nên chẳng hãy bán khi ông lực là anh thả nó không tức mà kêu nó xu tham miền sẽ khá để dân vô bị bà rô mà nê máu nó ạ nó miền cháu nó miền cháu đôi ngày một nó
ហើយយើងមានទឹកទឹកហ្នឹងណាប្រហែលជាខាងរដ្ឋកតទឹកនឹងទម្លៀងមិនទាន់បានលៀងអីគ្រប់គ្រាន់ចេញមកទឹកក៏ខ្វក់សុទ្ធបាទចេញមកបាទរូម៉ានីហ្នឹងទឹកក៏ខ្វក់សុទ្ធបាទឡើងក៏ហមមកបាទក៏ហមណាស្រែកពេញហ្នឹងបាទអ្នកចុងភៅដល់គួយទឹកយ៉ាងម៉េចឲ្យទឹកអូបើកមើលដល់ពេលបានបែរជាទុំមួយម៉ោងពីរម៉ោងក្រោយមកណាបានទឹកហ្នឹងចេញថ្លាវិញណាហ្នឹងថ្លាវិញដោយសារអីដោយសារដាក់ក្លរណាដោយសារដាក់ក្លរ
នសុទ្ធទឹកហ្នឹងបានល្អដែរប៉ុន្តែណាយើងសិក្សាឲ្យវាច្បាស់ទៀតថាតើវាយ៉ាងម៉េចឯណាបាទអញ្ចឹងសរុបរួមថាទឹកដែលយើងទទួលទាននឹងមកហ្នឹងគឺស្ថានភាពទឹកហ្នឹងសុទ្ធតែមកពីរបស់ខ្លួនឯងទឹកនោមទឹកស្អីស្អីហ្នឹងដែលមកពីខ្លួនឯងហ្នឹងទាំងអស់វិញគ្រាន់តែថាវាឆ្លងកាត់នៅដំណាក់កាលច្រើនអញ្ចឹងមកណាហើយជាពិសេសមកដល់កន្លែងដែលខាងរដ្ឋកោដាក់ខ្លដាក់អីហ្នឹងវាសុទ្ធគួរសមមកហើយបានមកដល់យើងប៉ុន្តែមកដល់យើងហ្នឹងក៏ត្រូវឆ្លងកាត់អីចូលឆ្លងកាត់តយោទៅឆ្លងកាត់តយោតយោហ្នឹងវាវែងឆ្ងាយណាច្រើនតទៀតណាអញ្ចឹងវាប្រកាសជាបញ្ហាហើយណាប្រកាសជាបញ្ហាហើយមិនអត់ទេណាបាទអញ្ចឹងនឹងចង់បញ្យលជូនបងប្អូនឲ្យបានជ្រាបតាក់ទងរឿងទឹកហ្នឹងណាបាទវិធីទទួលទឹកស្អាតឥឡូវធ្វើម៉េចបានទឹកស្អាតដាំទឹកឲ្យពុះដាំទឹកអញ្ចឹងសពថ្ងៃការដាំទឹកហ្នឹងគឺថាយើងឃើញច្រើនណាស់សពខ្មែរយើងណាទម្លាប់ដាំទឹកហ្នឹងគឺថាវាជារឿងល្អហើយណាអាហ្នឹងគឺទម្លាប់តតគ្នាមកណាវាពិតជាត្រឹមត្រូវណាបើយើងឃើញថាទឹករបស់យើងមិនមានសវត្ថិភាពយើងត្រូវតែដាំទឹកនោះឲ្យពុះណាទឹកដាំពុះធានាបានសម្លាប់មេរោគដែលបង្កគ្រោះថ្នាក់បានយ៉ាងមានប្រសិទ្ធភាពបាទពពួកមេរោគអីដាំទៅឲ្យបានពុះកាលណាទឹកពុះវា100អង្សាសេណាកម្ដៅវាណាអញ្ចឹងវាងាប់ឲ្យមេរោគអស់ហ្នឹងណាភាគច្រើនគឺនិយាយតែ100ហ្នឹងវាសឹងតែ 95% អាចលើសនឹងទៀតអាចងាប់ឲ្យមេរោគអស់ហ្នឹងមិននៅទេបាទអញ្ចឹងហើយបានគោលការណ៍ដាំទឹកពុះហ្នឹងគឺថាបន្តរហូតមកដល់សម័យបច្ចុប្បន្នយើងប្រើទឹកដាំពុះណាទឹកដាំវាឲ្យពុះទៅណាដើម្បីសម្លាប់មេរោគឃើញណាអញ្ចឹងផ្ទះណាក៏ដូចផ្ទះណាក៏ដូចផ្ទះណាណាសប្ងៃហ្នឹងគឺថាដាំនៅស្រុកស្រែជនបទអីក៏អញ្ចឹងដែរមានការដាំទឹកណាប៉ុន្តែមានអ្នកនៅទ្វីបប្រហែលទៀតណាអ្នកហ្នឹងអត់យល់ណាមានអ្នកខ្លះក៏អត់ដាំទេផឹកទឹកដារិចបដោយអាហ្នឹងគ្រូថ្នាក់អត់បានទេគ្រូថ្នាក់ណាសូមផ្ដាំផ្ញើអញ្ចឹងណាបាទគ្រូថ្នាក់ណាអត់ដាំហ្នឹងគឺផឹកដារិចអត់កើតទេអត់បានទេណាអញ្ចឹងហើយបញ្ជាក់ជូនបងប្អូនមកជ្រាបនៅស្រុកស្រែជនបទអីណាយើងជាពិសេសនៅឆ្ងាយពីតំបន់ទឹកស្អាតណាគួរតែដាំណាកុំធ្វើប្រហែសណាហ្នឹងជូនជាចំណេះដឹងជូនជាព័ត៌មានជូនបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងដែលនៅតំបន់ឆ្ងាយណាដែលមិនមានសេវាទឹកស្អាតហ្នឹងគួរតែដាំគួរអីត្រូវតែដាំឲ្យពុះណាត្រូវតែដាំឲ្យពុះដើម្បីសម្លាប់ពពួកមេរោគផ្សេងនៅក្នុងទឹកហ្នឹងណាអាហ្នឹងចង់ផ្ដាំផ្ញើឲ្យបានជ្រាបអញ្ចឹងណាដល់បងប្អូនឲ្យបានយល់ប៉ុន្តែប្រយ័ត្នជាមួយទឹកដាំពុះណែគេណែប្រយ័ត្នដែរណាទឹកដាំពុះហ្នឹងប្រយ័ត្នដែរមិនមែនដាំពុះហើយចាត់ទុកថាស្អាត 100% អត់ទេដូចខ្ញុំបានបញ្យល់អញ្ចឹងណាទឹកដាំពុះមិនអាចកម្ចាត់ក្លរីនជាតិក្លរមិនអាចកម្ចាត់កកមិនអាចកម្ចាត់កំបោរនិងលោហៈធាតុដែលគ្រោះថ្នាក់បានទេអើយើងដាំពុះឥឡូវដាំពុះវាអាចសម្លាប់ពពួកសារជាតិអស់ហ្នឹងបានទេសារធាតុអស់ហ្នឹងបានទេលោហៈធាតុអីទៅសម្លាប់ធ្វើម៉េចវាមានជីវិតឯណាអត់ផងហ្នឹងជាតិច្រេះជាតិដែកជាតិលោហៈណាជាតិសំណជាតិបារតឃើញទេមើលវាអាចសម្លាប់យ៉ាងម៉េចកើតពពួកអស់ហ្នឹងអត់ទេបាទពួកមានជីវិតណាអត់ផងហ្នឹងអកកកបោកាល់ស្យូមថ្មឃើញទេអើមានសម្លាប់អីកើតដល់ពួកហ្នឹងមានជីវិតណាមិនដូចមេរោគបាក់តេរីណាមេរោគបាក់តេរីមានជីវិតអញ្ចឹងវាត្រូវងាប់ណាកម្រិតពុះ100អង្សាសេវាត្រូវងាប់អីចុះឲ្យពួកនេះមានងាប់ឯណាឃើញទេអោជាតិក្លរហើយនឹងពពួកសារធាតុជាច្រើនទៀតថ្នាំបាញ់សត្វល្អិតថ្នាំសម្លាប់ស្មៅវាងាប់ឯណាងាប់ឯមានជីវិតឯណាវាមានងាប់ក្លរវាអាចសាយភាយចេញបានណាប៉ុន្តែគ្រាន់តែថាវាមិនអស់ទេសាយភាយយ៉ាងណាក៏វានៅតែមិនអស់អញ្ចឹងណាដោយជាក់ស្ដែងគេទេធម្មតាគេដាំពុះដាំអីក្នុងសម្លក្នុងទឹកតែអីចឹងទៅណាតាមហាងតាមអីគេមិនដាំទឹកឲ្យពុះណាសម្លអីយើងមិនស្លឲ្យពុះ
ប៉ុន្តែនៅក្នុងទឹកសម្លធំក្លិននេះនៅពេលមានជាតិខ្លោណាបើមានជាតិខ្លោដាក់មកធំក្លិនហូបលែងកើតបដ ாய் ចប់បើទឹកតែអីហ្នឹងខ្ញុំទៅហាងទៅអីហ្នឹងណាជួនកាលចាក់តែហ្នឹងមកផឹកណាដល់ពេលចាក់មកក្លិនខ្លោឲ្យឡើងហួងបដ ாய் ឃើញទេហើយវាមានតែណាវាដាំពូក៏អមវាមានចំនួនច្រើនណាអាហ្នឹងក៏ទុកឲ្យយូរដើម្បីវាសាយដើម្បីសាយហើយអ្នកខ្លះអត់យល់គាត់យកមកដាំភ្លាមភ្លាមហ្នឹងណ៎អាហ្នឹងមួយទោះបីយ៉ាងណាក៏ដោយក៏វានៅសល់អាធាតរបស់វាដែរមិនអស់ទេព្រោះអាហ្នឹងវាមិនមែនណ៎ជាជីវិតឯណាបើជីវិតវាងាប់បាទហើយដល់ពួកហ្នឹងមិនចេះងាប់អីវាឃើញទេអញ្ចឹងហើយទឹកដាំពុះហ្នឹងវាល្អសម្រាប់សម្លាប់មេរោគបាក់តេរីប៉ុន្តែណ៎ជាមួយសារធាតទាំងអស់ហ្នឹងវាអត់ទៅណាទេវានៅក្នុងទឹកហ្នឹងដដែលហ្នឹងហើយបើតាមការសិក្សាស្រាវជ្រាវវិញណាណ៎អាពពួកលោហៈធាតមួយចំនួនណាដូចជាពពួកសំណពពួកcopper ស្ពាន់ពពួកអាសនិកពពួកខេតមៀមពពួកមឺករីពពួកបារតនិយាយដោយគ្លីថាពពួកលោហៈធាតហ្នឹងណាកាលណាដាំទឹកកាន់តែក្តៅបណ្ដុំរបស់វាកាន់តែកើនច្រើនវិញណែឃើញទេបាទអាហ្នឹងអត់បានទេដំបូងជាតិយើងហៅថាជាតិលោហៈហ្នឹងមានរបៀបគេហៅថាកម្រិតរបស់វាទាបទេពេលដល់ពេលយើងដាំវាឲ្យពុះកាន់តែកម្រិតលោហៈហ្នឹងកាន់តែខ្លាំងណែអានេះជារឿងមួយដែលយើងគួរយល់នេះជារឿងមួយដែលយើងគួរយល់ហើយជឿប្រសោតមើលទៅដាំទៅវាមានប្រតិកម្មវាប្រតិកម្មជាមួយកម្ដៅអញ្ចឹងឡើងលោហៈធាតុហ្នឹងកាន់តែខ្លាំងណាអាលោហៈធាតុដបងស្រាលទេដល់កាលដាក់ទៅឡើងហិតតែខ្លាំងគេណាអានេះជារឿងមួយដែលយើងគួរតែយល់ដឹងពីរឿងទឹកដាំពុះអញ្ចឹងហើយអ្នកខ្លះគាត់អត់យល់គាត់ថាទឹកដាំពុះហ្នឹងគឺល្អហើយទទួលស្គាល់ថាល្អវាសម្លាប់មេរោគបាក់តេរីពួកប៉ារ៉ាសិតពួកសត្វល្អិតដែលមានជីវិតណែបំផ្លាញយើងហ្នឹងនៅក្នុងហ្នឹងវាត្រូវងាប់ហើយណាប៉ុន្តែពពួកសារធាតុផ្សេងទៀតវាអត់ងាប់ទេនៅក្នុងទឹកហ្នឹងនោះពពួកអានឹងវាអត់មានជីវិតទេហើយបើនិយាយអំពីលោហៈធាតុណានិយាយពីលោហៈធាតុវិញអានឹងលែងកាន់តែលែងងាប់ហើយកាន់តែកើនច្រើនកាន់តែកើនច្រើននៅពេលដែលនឹងដាំទឹកនោះឲ្យក្តៅឃើញទេកម្ដៅវាកាន់តែខ្លាំងឃើញទេអញ្ចឹងហើយបាននៅក្នុងគោលការណ៍ពិតប្រកបណាសូម្បីតែទឹកដែលយើងយកទៅដាក់នៅក្នុងធុងឡានណាធុងធម្មតាឡានយើងមិនប្រើទឹកដើម្បីកុំឲ្យវាក្តៅមិនអញ្ចឹងហីបាទបើសិនយើងដាក់ទឹកនោះមានលោហៈធាតុច្រើនគឺឡើងកម្ដៅលឿនណាទឹកហ្នឹងឡើងកម្ដៅលឿនណាពីព្រោះវាឆ្លងកម្ដៅអាហ្នឹងកើនកម្ដៅលឿនណាណាអញ្ចឹងបាននៅក្នុងក្បួនឡានហ្នឹងក៏គេត្រូវសិក្សាបើសិនយើងអត់មានអាទឹករបស់វាស៊ីនមកពីដើមទេណាយើងប្រើទឹកសុទ្ធដែលអត់មានលោហៈធាតុអានឹងផ្ដាំផ្ញើបញ្យលឲ្យមានចំណេះដឹងអ្នកខ្លះអត់យល់ទេទៅចាក់អាទឹកស្រែទៅចាក់អាទឹកក្បាលរូម៉ានីអីចូលទៅក្នុងធុងឡានវាមានលោហៈធាតុនៅក្នុងហ្នឹងហើយលោហៈធាតុនៅក្នុងហ្នឹងឆ្លងកម្ដៅលឿនណាចម្លងកម្ដៅលឿនណាណែអញ្ចឹងហើយវាអត់ល្អសម្រាប់ម៉ាស៊ីនឡានទេព្រោះម៉ាស៊ីនឡានវាត្រូវការទឹកសុទ្ធដែលអត់មានលោហៈធាតុណាបើថាវាមានមេរោគមេអីអាហ្នឹងវាអត់ចោលទេព្រោះអាហ្នឹងវាជាវត្ថុធាតុនៅអត់គួរថ្នាក់ទៅដល់ម៉ាស៊ីនឡានទេប៉ុន្តែបើសិនមានលោហៈធាតុច្រើនណាអាហ្នឹងគួរថ្នាក់ទៅដល់ម៉ាស៊ីនឡានវិញបាទន័យថាវាឆាប់ឡើងកម្ដៅណែអញ្ចឹងចំណេះដឹងអស់ហ្នឹងក៏ចែកជូនដល់បងប្អូនដែលមានឡានជាពិសេសឡាននោះណែដែលគាត់តែងតែប្រើទឹកធម្មតាណែប្រើទឹកធម្មតាដូចជាទឹកចេញពីរូម៉ានីឬក៏ទឹកចេញពីត្បាងពីបឹងណែដែលយកទៅចាក់នៅក្នុងធុងឡានហ្នឹងគឺអត់ល្អទេណាពីព្រោះវាមានលោហៈធាតុណែមានលោហៈធាតុអញ្ចឹងធ្វើឲ្យម៉ាស៊ីនឡានហ្នឹងឆាប់ក្តៅទឹកហ្នឹងឆាប់ពុះឃើញទេអញ្ចឹងវិធីដោះស្រាយបើសិនតែយើងរកទឹកល្អសម្រាប់ឡានចាក់មិនបានទេប្រើទឹកសុទ្ធចាក់ឡានណែផ្ដាំផ្ញើហ្នឹងផ្ដាំផ្ញើណាហើយជួយផ្ដល់ចំណេះដឹងណែដល់បងប្អូនដទៃផងជាពិសេសពេលឡានគាត់ខូចឡានគាត់ចាស់អីចឹងទៅណែហើយខ្លះក៏មិនមានលទ្ធភាពដែលប្រើប្រាស់អាទឹកចាក់ធុងទឹកឡានហ្នឹងដើម្បីឲ្យឡានហ្នឹងវាល្អអីចឹងទៅគាត់ធ្វើសេវលុយអីខ្លះចឹងទៅគាត់ប្រើទឹកប៉ុន្តែគាត់អត់យល់អញ្ចឹងប្រើទឹកសុទ្ធណាផ្ដាំផ្ញើប្រើទឹកសុទ្ធអាទឹកសុទ្ធហ្នឹងវាជាទឹកសុទ្ធដែលល្អទឹកសុទ្ធហ្នឹងគឺទឹកសុទ្ធដែលមិនមានណាលោហៈធាតុណាអាហ្នឹងផ្ដាំផ្ញើអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងអាហ្នឹងយកទៅចាក់ឲ្យតែទឹកសុទ្ធនោះភាកច្រើនគឺមានស្តង់ដាត្រឹមត្រូវអានឹងមិនមានទេ
lược lệ tức sốt khắc lạnh khai à nó mình dễ đấy nè dùng cáo sốt sốt đáy và đỏ trên bia rô mình này máu anh đừng thử mấy và giặt anh đừng và tức vô trên bia rô mình này máu đáy ra và tức sốt ở đây anh đừng nói của thế nào và chẳng nâng ở dưới nè chẳng cụ thân nặng này xa là thiệt không tức nâng cư trả ơn nắm để chìa bị xếp phụ lô hạ thiệt nâng ọt ngọ bê đàm tức phụ nâng nó cổ phơ phụ spawn mơ mơ cơ ri bà rót phụ phụ arsenic nó phụ phụ khét miêm à nâng xa lô hạ thiệt đây nâng ngô nó sẽ cụ thân nặng mà đó sọc phép dương hơi hay tạm miên chùm nuôn trả ơn bạc bò là đó sọc phép nâng khả lăng nè chẳng chạy chùn bọng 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 nè thơ giang ná có máu miến nè và phụ ở xa thiệt năng lực nồng tật bằng xua thật thơ mách của mọi miến nè chùm lấy xùm nua xua thật thơ mách của mọi miến to là xoay như rô tức xa năng ấy nè tức xuất bất bà cót ba chân khi mát ban thua ca bình dôn bằng hành nè ta mới dạy ca sạc xa riêng sốt đồ cao bởi tế dễ bị rừng tức năng khi mà đại ban bằng hành thế à lâu khi mát thua ca bằng hành ở bán dôn nè bàn đăng tầng ốc nè nè ông bị rừng rau đã bỏ tức nè cửa thân nặng này lô hạ thiết nó không tức nè cửa thân nặng này hạ thiết nó không tức đôi chìa bộ lead bộ mercury bộ copper bộ arsenic bộ khét miếm lạc nè bằng coi mình sọc hiếp dàng trả lời cứ rịa nè rịa bà sân mình chùm nôn trả lời chạp đam rịa đang chẳng đẹp là rịa ớt đang tham mau bị mù lại ấy ấy chúng ta phật tức có rịa bà đau nè đôi xa tức nó nguyên mình bộ chết bộ lưng trả lời nó bộ chết bộ lưng trả lời thua chọc bộ nãy chọc bùa vul mục uột nãy bà dân miền chìm luôn chả là nó vul mục uột nó pull đôi giống pull thằng nằm giống cái này khôi chia ly cà sụt nãy bà Paul tự lo chia ly cà sụt bùa nó về cọ cả nó phật yu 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 tới à sụt nó về mền khôi pleem ấy bà nó phật yu chả nằm tới yu khai yu chả nằm tới khôi bà đã cái này tại bà vul là chọc bùa uột ní bà dân không cả này về miền chìm luôn chả là bị chập làm từ tục pleem tức nè nè việc bằng hai khởi nhà phim nè hot nho đại chướng cuốn sau cầm lăng lạc nè nị dây đời lấy tham miên chìm ngư bờ sân nóng cả là nấy nè đài phổ phụ xa là thiệt nằng vì miền trung chưa bị xe lô hạ thiệt nằng nè chẳng hỡi bán dưỡng tàu cầm chặt về tranh nát cầm chặt về tranh nè anh dây về riêng ta lô hạ thiệt đi ai cho nợ phổ phụ ấy phổ phụ tham bành sản lận tham sầm lạp sầm ảo kimi cả sẽ cảm mờ anh về mấy lô hạ thiết đấy và xa là thiết để cái đạn hay miên nó không tức năng hay cho nó xa là thiết để dựng đặt đầm bay bị giảm cứ chết khó nè chết khó nè xa là thiết thân năm banh sật là ất kì mi cả sẽ cam thân năm sầm lắp xa mơ nó xây xây ổn nâng về chờ rương mối tục mà đông ở toàn dây đây tại dây bằng phát cực trong trăng lực về rương khó vô sọc ngay dưỡng và chôm khăn chỉ mùi xa chết khó năng sọc ngay cứ khăn group tiếc tầng ọ và chẳng hay nó không tức nó cứ chọn bị chạy chung bóng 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 thà tức nó cứ cửa thân nạn nà bởi dân sạc xa bị tức nó gọi đặt đò chẳng hay bóng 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 cua tại xoay dốt hay cua tại miền được chỗ bái rô vì thi sắc cầm chặt xa được thiệt bùl tầng ọ nấu chênh nế à lấy dân dây bởi rướng xa được thiệt khó và rương thân nằm banh sẵn ất thân nằm sầm lập sầm mà kì mi cả sẽ cam xây dựng tục mà đông dần ọt dây đây nên dây bướng lô hạ thiết hay nâng lớp khó nó không tức nâng tớ nó sập ngay nâng dương bình xuất tức tam để dạy chỉ tu tớ nó cực bật tích tầng ọt nâu lưu bị phục lục và cực bật tích tầng ọt nâu lưu bị phục lục nó cứ bình xuất tức lẹ cả nạ trung trê thông lẹ cả nạ chia bật tích chia bật tích nó nâng cứ bà khó tầng ọt nâng nâng ảnh mình thá nâu sọc mai dưỡng mình tha nâu bà tê kế bà mai dưỡng dưỡng tạm kê đấy bình dây tớ cứ dưỡng đăng bì cao bà tê màu riêng sốt nè to màu bì kê màu chẳng bà tu tớ được nè nè chẳng nâu bà tê na có đói sọc ngay nâu lơ bì phục lộn ní cứ bà chết khó đầm bầy bằng sốt tức hay khó nâng về mình chê lẹ cả nạ tức khó nè chê tùm rung bài bọt chết tức cổ miến tùm rung bài bọt chê mà sao cổ miến tùm rung bài bọt chê cổ thăm cổ miến bằng tay mục nghĩa với cứ sầm khánh sầm a tức năng ảnh sầm khánh cứ sầm a tức năng ảnh đấy đấy chẳng ca prao chết khó đấy cứ thầm miền du mà hơi ba miền du mà hơi mà mình tâm mà lấy đi
นะการปราจีดคลอดำใบบนสดตึกนี่คือทำเมียนตั้งปีชั่นนำมาป้อนผมใบร้อยเนาะบ่าชั่นนำมาป้อนผมใบร้อยนะยังเกิดเมื่อประมาณชั่นนำไอ้การปราจีดคลอชั่นนำมาป้อนผมใบร้อยแล้วดอกปีป้อนมาเพย์เมาส์ดังไงเนาะปีร้อยมาเพย์ชั่นนำบ่าปีร้อยมาเพย์ชั่นนำปีร้อยมาเพย์ชั่นนำไม่ปลาคลอดำใบบนสดตึกนะมันติดชั่นนำไม่ยังเหมือนเนี่ยคลอนั่งจังอ่ะแกเนี่ยเมียนตุ่มรุกใบบอดจังอ่ะเมียนจิตชั่นนำกรอบจิตตึกจิตไอจังเตอร์บ่าเชื่อมาสาวบ้างจังยังหาวพิศาองเลยหาวตะคลอรินแต่พิศาทำไมยังหาวตะคลอตะเตจังนะหาวคลอรินกับบ้านตามเกณฑ์นั่นเตอร์หรือหาวคลอแต่เต้ก็บ้านหาคลอรินก็บ้านนะปัตตาพิซาองเลยหาตะคลอรินอย่างเช่นยิงโยปิเกเมาได้นั่งบ่าคลอรินเต้าบ้านปราบพระสัมอาตึกสำหรับเมรุกจิตเชิญนั่งกาเปียกับมอยกาสไลแต่มันไอสำหรับโลหะทิศเนี่ยได้กรุธนะโดยเชียสำนอบารอดละบานเตเนี่ยอะคลอนั่งเวช่วยตึกคลังฮะนั่งช่วยกัดคลังเป็นเด่นบ่าช่วยคลังอ่ะพลายคลังสำอาตึกนั่งนะบ่าในจังไปเจ้าชูนบองบองโปรโปรในเชียร์จังสำอาตึกคือคลอเลยมวยนะคลอเลยมวยโรดจังบรรทการปราบประตังไปชั่นนำมาปอนบ่ใบร้อยมาโรดดอนนั่งปีร้อยมาพีชั่นนำไอ้กันนี่เนื้อตัวปลาเออจังอัดเมียนปฏิหน้ามวยอัดคลอบานเอปลาเออและกันนะตรงเตรียทมนะเนื้อตัวปลาได้ขาดเชียร์ปีเซ็ตเชียร์ปฏิเชียร์ปฏินั่งอัดเจ้าบานเอนะต่อปฏิหน้ามวยโตปฏินั่งในจังแต่นะปัจจัยยังยี่จะรวมท่ากินเนื้อตัวปลาเออกรุบเลือบพิภพลงต่างอ๋อเนอะโดยซาแต่อะคลอน้องเวียนเมียนตัวในที่คลังคือสำหรับเมรุบ่าสำหรับเมรุสัตว์อัดบัตรีอะกระอกระสำหรับต้องอ๋อไอ้มันทางกระอ้ายล้อก็ได้น่ะล้อก็ได้สำหรับไอ้ต้องอ๋อในคนตึกหนึ่งยังจังตึกกับกริกตึกได้เมื่อตัวกับกริกยังดักคลอปลุกสะอาดเจ๋บ่าให้ช่วยเจ๋ทีดคลอนั้นคลังช่วยนะกัดสไลอัดเอากัดสไลดิทอมันนะตึกยืงเนอะตะการตกอยู่แล้วกัดสไลไอตึกได้อดตึกได้อดดักคลอปนะดักคลอไม่ก็นู้นตะการได้นะบัดซึ่งขนมกะในยังเรียกสายู่นะอุติฮอธาแล้วยังเมื่อแล้วไม่เมื่อไอ้ฉันเมื่อขนมอ่างตึกยังเมื่อขนมอ่างตึกยังมันเจงปิดตึกโรมันเอเมาให้มันโจลอ่างให้บัดซึ่งนั้นเอายู่ยู่แล้วการสไลด์แต่ไหนนะวิอ้ออัติปุระบอกคลอปนะเพลียมนั่นอดเองเพลียมเพลียมอดเองนะอัติปุระบอกคลอนะบัดซึ่งขนมตกอยู่จังบัดฉันจังปุ่นยลชูบองบองปุ่นปุ่นหน่อยเชียบฉันจังปุ่นยลชูถามคลอนั่นคือท่าวิมีนตัวในตีล่ออ๋อนกนงกาเนื้อกำจัดปะปุ่มมีรกบาดเจ็บให้เชี่ยปีเซกาเปียกมอยกัดสลายเนื้อกาเปียกมอยกัดสลายปนแต่คลอนี่ก็ได้หายสำลับโลหะเทียบบานได้มันไอสำลับปะปุ่มสัตว์อัดมันไอมันไอสำลับปะปุ่มทนำสำลับสัตว์อัดทนำสำลับสมัยเนื้ออัดอายเพราะนั่งวิมีนสำลับไอเกิดมีชีวิตนะเวดูขณีนั่งทนำสำลับสัตว์อัดทนำสำลับสมัยไอนั่งเวรูปเรียงโดยคลอได้นั่งโดยคณีนั่งจังเวียนเป็นตัวสำหรับคณีนาการ์ตอตีนะเวียขนมและขณะเชียสารเทียบปุลโดยคณีนั่งเห็นไหมบ่าในจังไปเชะชูนบางองค์ในเชียบจังแต่สมัยสไลด์อัดการ์ตปันบรรทุกยูการ์ตแดงนั่งบรรทุกยูเย่บรรทุกยูนะพูดว่าอ๋อทำมาปุลอ๋ออันที่ปุลบอกเวียนะแต่ยังเย่ดอกไล่ทำเรื่องโลหะเทียบนี้อัดไอบ่าเน่นะเวียนเอาแต่ตัดได้นกขนมนั่งตัดได้ยี่ได้เลยดักขนมตัดได้แต่กรณีท่าบ่ปฏิกรรมจมูกโลหะเทียดนั่งอัดเซอร์เมียนเองบ่บ่กับน้าวอ่ะนั่งปฏิกรรมคลังจมูกโลหะเทียดเล่าไงโลหะเทียดนั่งการคลังบ่กับน้าวเว้ยเนี่ยบ่คล้ออัดเซอร์เมียนเดวิเมียนปฏิกรรมจมูกสารเทียดมาจมูกนู้นได้คล้อนั่นนะมันอัดเตนะเมียนปนกรณ์ท่าจมูกโลหะเทียดโดยบารัดโดยสมนอโดยใจนั่งอัดเตเวียนเอาขนมนั่งจมูกขณีนะขนมตึกนั่งจมูกขณีต่างอ๋อบ่าจังอันนี้เชียเรื่องบอกคลอนะจังสอบไงยังพักตึกรอไงนั่นคือตึกคลอยนะนะพักตึกรอไงตึกเมียนคลอนะกระนองกบาโรมันเองนั่นอ่ะโยมดำโยมสลอโยมปลาปลาตามหรือปลากาบเซ็งเซ็งโซเมียนนั่นเคยเนี่ยคละดำใบเชียบเส้นเอาหางนะเอาหางลวกใบลวกไอ้นั่งก่อนอ่ะดูใบม้อดักจูงหมดพลกคลอในหุบเลยกันยี่ตึกคือขยมจบมั้งยังเด็กเล็กได้หุบอัดการ์ดดีบ่าให้มันดังเหม็นดักย่อมเนี่ยไอ้ท่านเนี่ยดักตีก็ชักได้พวกนั้นออกมาทางลึกสมล้อชงงานอย่างน่ากระโดดเคลียร์อย่างน่ากระโดดดักตัวทุ่มขลันจอบเห็นไหม
tức phật nó coi chẳng đây à tức cái đâm hơi cái đạp phật nó chia từ tay nó cái đó chia xây cái đó cứ khlo đâu không đồng năng tỏ nè chẳng cứ mà đẹp sập ngày nữa cứ tập bù pin từ đòi khlo không đồng khluôn bù pin từ đòi khlo không đồng khluôn mình nói ăn vô lắm bạn mình nói ăn vô lắm mau bị quá chậm nè đằng nè anh nó cứ thua nã chẳng thấy ban chậm ngư cá lăng ăn đằng múc ấy chậm ngư ron ấy cá lăng chả nào hãy ăn đắng à đắng tham mưu là hại đây đi việc mà đắng tham mau vì na đây mau vì mưu là hại đây đi anh ấy thấy là chỉ riêng mùi cuối sau đai nó sẽ mẹ bong bị chìm vào đất mày dương để khoa ca vô đắng hãy ca khoa ca vô đắng nó mau vì ấy mau mình phô mình snap mình phô dọc chất tục đạ nãy chúng cáo ca bình vô lấy chân nó cứ còn ọt bàn dọc chất tục đạ đi nãy còn trôi chất tầm mưa nà kì nọ lại ấy sẽ buồn làm rồi kê ấy nó nãy mình men chỉ cá bắt đầu chìm nét đằng nắng cứ ta ố chùa chật nè nè chỉ bị xe hạn đâu không nông lẹ cả nạ không nông lẹ cả nạ và chờ chài không nông lẹ cả nạ bầm chân thế đâu không nông lẹ cả nạ chì cái này nó ngố như bị mưa tạm đạn đã có miền này và chẳng là đang chia chùm nội mũi để dương cuội đái sầm đẹp bỏng bồn dương để còn ọt prang prang vô chùm nét đặc luôn còn tới chùm ngư ní vọt plek dương nghe nè dương plek chùm ngư tại chùm ngư ạt plek dương ấy nè đôi phía xa hôm nay dân thả mấy cốc ạt plek chung bàn tại chung ạt plek cốc thì chùm ngư nè ạt plek dương tê tại dương ạt plek chùm ngư bán tại chùm ngư ạt plek dương để ảnh đôi kia chẳng nâu sọc sọc mền sọc phiếp lõ đấy cũng dù dù lắm á nâu sọc sọc mền sọc phiếp lõ đấy nâu sọc sọc chư ba ở miền chùm này đang thả nâu sọc sọc chư tại ta ở đọc sài ở thay toàn thế chư ai mà nên chọn phải dùng chân khlo bỏ một dường với thật khlo ní chia xa thiệt muối đại prao prác đầm bay cù một nón chỉ cho đáng chia bị xét cứ xâm ạ tật như vậy đời lấy ta xâm ạ tật nè nên chân khlo năng đấy bà vô đăng ông pi khlo ông pi chlorin bà vô đăng ông pi chlorin chân dường vô đăng pi chlorin tịch tấn và nên đòi xa khơi nhờ pay về liền tới cứ đặt màu đã hơi nó thì bà có chuẩn bị chun phần năng tới cho của chồ mà màu hay nó chết mà màu hay và về nơi chưa ăn tiết để thử lực dùng mà chuẩn bị chun đó ở bọn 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 bàn chuyện chẳng chẳng dừng ạ tầm năng sân hay chụp cái này là phía tp về to tiết ở đây phía tì mùi nè chẳng bà làm nhà bọn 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 tầng o nó cứ thả thường mấy từ tù tên thực xa thử mấy bàn thực xa thấy đầm mấy bàn thực xa to là dương chùm rõ châu bà mình chùm rõ tế dương bà vị thị đầm bà vị thị đã khó ấy về bán hơi về chơi tàu rùa dây bần tay đôi bàn bình dù chân xa thiệt bùl chỉ cho đoàn tiết để nâu cho mùi kia nâng ọt ai chênh tổ nạ bàn tì hay là nâng hơi đấy về bằng có bà nhà hà mà đoàn tích mà đó riêng cả dương để ọt đăng luôn á chỉ khiết tức có xâm ngắt ở nâng bà chẳng hơi lần ý xong chương xoay dù cho mùi kiếm bát nè đầm nang cơn phun EBC như vậy bị quân bị giáo bị tức có đôi chia như vậy bị cua thân nặng nè đại miền là không tật đại miền là quay không tật nè chẳng có lịch chui share video to khi nào phong bà sơn bàn snap bàn vô bàn đằng hới hới prau mật siêu bái đầm bay sầm ạt tức nè thời gian ná ở bàn càng là sát càng lõ sầm đẹp sọc phía bờ dương bà chẳng khi mà sông quân chiến hay sông chuẩn bị bận nắng chụp khi nào nơi vẹt cái đôi tiết nè tẹt tôn tận năng chuẩn bị đắng tẹt tôn rừng tật mà